Mông anai Jrai New Free bơni abih bang met wa, ayŏng adơi ƀôn sang khăp ing hăng tơlơi mơdah. Hrơi anai gơmơi hmâo mă kơ tơlơi pơhing, tơlơi čun kơ brơi kơ ană ƀôn sang kơsem lăng kơ bruă truh kơ hrơi pơanăp. Anŭn ta ƀuh ră anai met wa, kơ tơlơi čar tar ƀar lŏn ala. Ta thâo, tơdah ta sem lăng, ta ƀuh, tơdah ta tui sem met wa. Yua anŭn tơdah ta tui sem hơget ta ƀuh, ta ƀuh lĕ kơ bruă kơ ñu abih bang lĕ kơ tơlơi mă bruă hăng kơđi čar anai lĕ rĭm čar anai ñu jao dơ̆ng či hmâo tơlơi rŭng. Anŭn anai dơ̆ng ñu hmâo tơlơi rŭng lĕ ñu iâu chiến tranh thứ ba, tơlơi blah ngă kơdrĕč tal tlâo. Anŭn mơ̆ng tơlơi blah ngă kơdrĕč tal tlâo lu mơnuih lĕ čơ hrơi tŭt kơ ƀôdah čar dih ngă čar dih, čar dih čar ngă dih. Samơ̆ tơlơi anai ka ƀu truh hrơi tŭt ôh met wa. Anŭn ih ƀuh anai Nga. Kơ tơlơi ană ƀôn sang ñu rŭng mơ̆n. Ñu, kơ tổng thống Nga Putin. Ñu čar, ñu gôm čar, ñu mă čar Ukraine. Lĕ pơ ană ƀôn sang ñu mơ̆n anŭn kăn ơ lĕ mơ̆ hmâo lu tơlơi rŭng ƀăng thiệt hại kơ tơlơi prăk. Lĕ tơlơi kông ngăn Mi ñu pơčeh hĭ dram gơnam. Yuan pia đồng bằng. Kơ tơlơi prăk anai. Wơ̆t kơ tơlơi prăk gơnam giao dịch anai dih, đồng bằng abih. Yua anŭn hrơi tơm brơi ta ƀuh laih, jing lơ 8. Lơ 9. Ană ƀôn sang ñu rŭng prong tăm yơh anih čar Nga dih, yua dah ană ƀôn sang ƀu hmâo tơlơi hơdip ôh. Kơ đơi pơtlôn tơƀơi čar Myanmar. Hmâo ñu iâu quân đội, gah quân đội lĕ gah ană ƀôn sang. Hmâo tơlơi djai lu mơ̆n. Yua kơ tơlơi blah ngă. Ƀu tŭ ơ khua kiă kriê. Mơ̆ng anŭn dơ̆ng Việt Nam hmâo djru brơi kơ čar gah Myanmar lĕ ñu sung blah ană ƀôn sang. Ñu iâu sĭ brơi vũ khí chuyên lậu tăp năng brơi lŏ wơ̆t ling kơhan anai djru prong. Anŭn arăng tơm danh sách ră anai met wa. Kơ čar ñu tơm danh sách Việt Nam jing vi phạm kơ bộ luật ñu iâu. Kơ tơlơi phiăn kơ ană mơnuih. Anŭn lu mơnuih lĕ yua hơget lĕ ñu djru arăng, arăng djru mơ̆ ñu tơdơi. Samơ̆ tơlơi djru. Arăng djru, tơdah ñu mă bruă găl. Tui Myanmar lĕ, kiăng đơi dựa luật quốc tế, čar anai ƀu dưi djru čar dih, čar dih. Tơdah trường hợp ñu mơnuih đồng minh NATO, tơdah čar Mi, ñu dưi ñu djru. Bơ anai ñu thuộc kơ Đảng Cộng sản Việt Nam lĕ, ñu thuộc kơ Đảng Cộng sản lĕ. Ñu ƀu hmâo quyền ôh, ñu nao djru pơ dih djru pơ anai. Yua hơget, ñu mơ̆ng anŭn lĕ ñu arăng yap ñu jing soh tơlơi phiăn. Kơ buăl ƀôn hơkŭm. Anŭn hơnai Đảng Cộng sản Việt Nam hơnai ñu rŭng pơmă yơh, kơ tơlơi bruă mă. Laih dơ̆ng, kơ ană ƀôn sang kơ ñu pô hơnai lĕ khăt ơ lĕ mơ̆, kơ bruă. Ñu brơi kơ ling kơhan. Laih dơ̆ng, ñu djru hơgŏm, mơ̆ng tơlơi hơgŏm ñu lĕ. Samơ̆ mơ̆ng vệ tinh tơ arăng pô mă pô djai. Jing arăng lăng jing mơnuih Việt Nam. Yua anŭn arăng thâo Việt Nam tŭm pô kŏ, tŭm čô, tŭm tuh čô. Ñu djru pơ čar Myanmar. Laih dơ̆ng mơ̆ng anŭn wơ̆t čar Nga, Việt Nam hmâo brơi ling kơhan mŭt tơma anŭn mơ̆n. Ñu djru blah tơm arăng. Yua hơget lĕ, ñu tŭ blah hơget ñu, tŭ yua kơ ñu, ñu mĭn ñu ngă tơ anŭn kah tơdah Trung Quốc hă Mi ngă kơ ñu, ñu či mă tơ anŭn yơh. Samơ̆ Trung Quốc ñu ƀu thâo ngă, Trung Quốc mĭn arăng phương hướng arăng pơmĭn lĕ kơ Mi tăm yơh ñu dơ̆ng. Yua dah Đảng Cộng sản Việt Nam lĕ ta ƀuh ñu kiăng bá chủ thế giới. Anŭn mơi dŏ anih ataih ƀôn tơbơi met wa, mơi mơtă nanao, kơ ayŏng adơi met wa, ană tring plơi pla ta. Đa ngă ling kơhan Yuan anai iâu, anai djơ̆ thun ñu anai iâu ñu pô anŭn. Hiam biă gih ngah tơ mơ̆, anăm brơi ană tăm ană tria ta nao ling kơhan ôh. Yua dah thun blan anai yơh. Mơ̆ng anai pơ anăp yơh. Ñu sem plư abih bang ană ƀôn sang ta. Nao ngă ƀiă đơ đă ñu. Tăp năng nao pơkơdơ̆ng hăng Trung Quốc, tăp năng nao pơkơdơ̆ng hăng čar arăng, čar dih čar anai. Tơdah lĕ ƀuh ta mơi nao thâo mơ̆ yua dah arăng mơi nao čar mơi thâo čar đam mơi nao ƀu djơ̆. Yua dah mơneč mơ̆ kơ cộng sản ih thâo met wa. Ñu brơi ih nao ƀu djơ̆ ôh ñu lĕ ih nao ngă khan ñu brơi ih nao hrăm. Tơdah ih djai lĕ ñu nao ngă khua lĕ ñu lĕ. Anŭn yơh ră anai. Mơi dŏ anih ataih ƀôn kơbưi yang tơ ƀôn sang. Mơi mơtă jĕng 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 jĕng. Ană ƀôn sang ta hơnai lĕ ih ƀuh. Yuan ñu hmâo ling kơhan biă, hmâo nao ling kơhan. Nao pơkơdơ̆ng hăng mơnuih rĭng guah ôh. Ñu brơi ană ƀôn sang ta anai. Ñu plư. Đa hmâo mô̆ lĕ kơ tơ djơ̆ thun nao nao yơh. Anŭn lĕ dah ƀu nao hiư̆m pă ñu phak prăk. Ih ƀuh. Đưm đă ră hlâo dih, tui rơnŭk kâo anai ngă khan đơ ngă dŏ ƀôn sang dih. Ñu mă nao ngă tơhan. Laih dơ̆ng ƀing đaŏ ñu hmâo ngă mă ngă tơhan ôh. Anŭn ră anai ñu mă abih bang, wơ̆t ƀing đaŏ, wơ̆t ƀu hmâo đaŏ ñu mă abih. Anŭn tơlơi pơdah brơi ană ƀôn sang brơi kơ gih thâo răng. Yua thŭn blan mơ̆ng anai pơ anăp ih ƀuh laih. Ƀu thâo hrơi ƀơi mông klă ôh kơ ñu. Sĭ sĭ tơ ih, ñu blah čar adih, blah čar anai. Mơ̆ng anŭn lăm ih djai tơmơ̆n ôh. Dah ta djai, lŏn čar ta pô tui. Pơ ta djai lŏn čar arăng kơt tŭ juă. Tơlơi anŭn yơh mĕt wa. Brơi ih thâo răng. Thâo kiă kriê sang anŏ ih. Thâo wai lăng ayŏng adơi ană mơ̆n ană dăm ană dra ih. Anăm hmư̆ ñu tơ ñu ôh. Yuan ñu pô ƀu gơ̆t ñu yap ta dân tộc thiểu số, gơ̆t ñu yap lĕ. Yua gơ̆t ñu ƀu mă ôh Yuan, ñu mă dăng wơ̆t ană ƀôn đe sang Đêga. Ih ƀuh yơh ană ƀôn sang tha anai ñu mă nao bộ đội. Nao bộ đội hiư̆m pă, đa truh hĭ 3 thŭn 4 thŭn ñu brơi nao ngă păk lĕ sang kơt ngă ih thâo mơ̆ păk sang. Păk sang, ƀu hmâo bruă ngă tŭ mơ̆ng ngành anai ngành adih ñu ngă an ninh. Tơ̆ng mă an ninh kơ ñu nao quân đội. Ih ƀuh. Mă mơ̆ng ñu nao, anŭn mơ̆, ling tơhan anŭn mơ̆. Samơ̆ tơ hmâo bruă prŏng rŭng tăm hiư̆m pă. Ñu hrui pih ƀing dŏ mơ̆ng xã mơ̆ng huyện mơ̆ng tỉnh. Brơi nao pơkơdơ̆ng yơh. Ñu lĕ pơkiăng lŏn čar. Samơ̆ ră anai ta kơ ƀu thâo lŏn čar lĕ kiăng blah ñu. Tơlơi anŭn mơi thâo, mơi ka ƀu thâo lĕ tui ih hlâo, brơi huĭ ih rŭng. Ră anai ƀing ană ƀôn sang ta hă anai lĕ dŏ ƀơi bah bia đôč mơ̆n pă. Ƀu thâo mông ƀơi ôh, si lun mơ̆ng ta ñu. Tui anŭn mơi tơ kơ mơi ƀuh mĕt wa. Đa lĕ ƀuh ta ngă tơhan năm ak, ta wai lŏn čar ta dŏ pă ñu čĕp djai ta. Ta hmâo pơngăt ôh, ta hmâo mŏ djai ôh, yua ta hmâo nao tơ čar anai ôh. Yua ƀing ih lĕ, ih ñu hmâo pia ih čar anai čar adih ôh, sa mông khân Yuan pia khẩn cấp anŭn. Ñu huy động abih bang anai, tơm dŏ mơ̆ng xã mơ̆ng huyện mơ̆ng tỉnh mơ̆ng plơi. Đa ngă du kích anai, đa ngă công an anai, đa ngă bộ đội anai, đa ngă giao thông anai, đa lu kơ pô ƀơi liên quan kơ bruă kơnuk kơna ñu iâu abih. Pơ tơdah ih ƀu nao prăk ih ñu ƀơ̆ng laih, prăk ñu ih ƀơ̆ng laih. Pơ tơdah ih ƀu nao ih ñu ƀuăn krong laih. Ñŭt ñu hă anai kơ ană ƀôn sang Đêga ta lĕ luh tơpul kơ ñu kiă kriê yua tơlơi đaŏ. Anŭn hmâo hrơi tơm brơi kơ mơi hmâo mă pơhiăp mơ̆ng anih ƀôn Črôh Pơnan. Hil yua kơ mơi pơhiăp, kơ hmâo pô, kơ pô ră ruai kơ bruă, kơ tơlơi đaŏ, Yuan brơi. Anŭn ñu lĕ mơi kơ đaŏ, đaŏ kơnơ̆ng Jrai ta đôč laih, hmâo tổ chức mơ̆ng anih ñu iâu Sài Gòn dih. Laih dơ̆ng pơtrŭn brơi tơlơi đaŏ kiăng jơnum hiam ruah tơm čô ană mơnuih ƀôn sang Đêga rơkâo kơ đaŏ kơ nao đaŏ. Hiư̆m pă lĕ lĕ mơi kơ Yuan. Ih ƀuh. Anŭn yơh tơlơi mơi bơlĕ, abih bang ih lăng tơlơi đaŏ ƀơi lŏn čar Việt Nam ñu ơm bit. Ƀu hmâo tơlơi kiă kriê, ƀu hmâo rŭng ôh. Tơlơi đaŏ, kơnuk kơna brơi ƀăng brơi thê anŭn lĕ. Anŭn tơlơi đaŏ lŏn ala, ƀu djơ̆ đaŏ ih dih ôh. Anăm pơmĭn ôh tơ ih lĕ ih ngă hiam yơh. Yua kring anŭn ka hmâo tơlơi đaŏ ôh. Laih dơ̆ng đa plih tơlơi đaŏ, tơlơi đaŏ kơ anai ƀu jing nao weh tơlơi đaŏ dih. Anŭn tơlơi đaŏ tơm črăn tơlơi đaŏ. Ơi Adai tơm čô, brơi ih thâo, Ơi Adai kơnơ̆ng ha čô đôč. Samơ̆ tơlơi đaŏ lŏn ala, tơlơi đaŏ Ơi Adai ñu phara. Đaŏ lŏn ala kơ, đaŏ lŏn ala jing kơnuk kơna Đảng Cộng sản Việt Nam anai. Ih ƀuh. Ñu brơi tơlơi rơngai. Nao jơnum lu tŭ. Yua dah ih lĕ ƀu nao kơ Hội Thánh Tin Lành Việt Nam thuần túy, ƀu nao ôh, ih nao Hội Thánh Tin Lành Mrnai. Ăt tự do mơ̆n, Hội Thánh Tin Lành Baptist, ñu tự do mơ̆n, tự do tơ kơ Yuan brơi mĕt wa, kơnuk kơna brơi. Ƀu hmâo phara mơ̆n Hội Thánh Tin Lành Việt Nam, Việt Nam thuần túy anŭn. Tơlơi đaŏ ƀơi brơi tơlơi rơngai, tơlơi đaŏ anŭn lĕ tơlơi đaŏ lŏn ala. Ta hă anai lĕ ñu ƀu brơi tơlơi rơngai ôh. Brơi ih thâo. Anŭn kâo mơ̆n tă mơ̆ng anai pơ anăp ih ƀuh mơ̆, ñu iâu pơpŭ abih bang wơ̆t ană ƀôn sang ñu kiăng kơ̆t, kơ̆t tŭ yua kơ ñu ñu mơkŏ ta đaŏ, abih ñu nao gah tơpul kơnuk kơna kĕ kơđi. Yua ñu hmâo phương hướng mưu kế ñu laih. Ñu kiăng tui pơmŭt ih amăng hlung anŭn lĕ ñu kơ pia anŭn ih. Hrơi ƀơi ñu kiăng yua ñu yua ñu. Tơ ih hmâo anăn ñu yua. Ră anai ih mŭt kơ tơpul đaŏ kơ ñu, ñu wai lăng ai tăm ih. Ih hmâo prăk kiăng vay vốn, ñu brơi vay vốn. Kiăng trăm kơnăm, ñu djru trăm kơnăm. Samơ̆ mông tơlơi truh pơ anăp anŭn mông tơ ih tăm ih ñu tui nao. Ñu ngă Yuan lĕ. Kơ lĕ dŏng tơlơi ƀing đơ đat tơ ñu. Ană ƀôn sang ta mơ̆, jing mĕt wa. Mơsĕ anŭn kơ mơi mơtă ayŏng adơi ƀôn sang, lu ayŏng adơi ƀôn sang ta hil kơ mơi. Čăm ta ih hil kơ mơi ih pơñen kơ lĕ yơh. Tơlơi mơi pơhiăp hmâo rơgao, yua dah hơget lĕ. Yuan, ih ƀuh laih. Ñu lăng ta ƀu djơ̆ ană ƀôn sang ñu. Tơdah ñu hiư̆m mơak kơ ih, ñu hmâo laih ñu kiăng lợi dụng kơ ih. Tơdah ñu kiăng plư, ñu thâo laih. Bruă kơ̆t ñu kiăng yua ih. Ñu hmâo brơi ih đuaĭ đač ôh. Yua dah ih hăng Yuan hmâo ta kơ̆t ôh ñu brơi ih đuaĭ đač. Ñu khŏm yua ih, ñu khŏm prai ih kah ñu yua ih. Anŭn yơh ƀôn sang. Anŭn Jrai New Free mơtă mơtăn tơlơi ană ƀôn sang Dega ta kơsem lăng. Mơ̆ng anai pơ anăp brơi ih thâo weh đuaĭ kơ tơlơi rŭng ƀơi lŏn ala. Laih dơ̆ng brơi ih dŏ kơnang kơjăp ih hăng Ơi Adai. Anăm hmư̆ tơlơi đaŏ anai, ƀôdah tơlơi đaŏ adih ôh. Tơlơi đaŏ Ơi Adai ha sa đôč. Tơlơi đaŏ ƀai, tơlơi đaŏ kơnuk kơna hil. Tơlơi đaŏ anŭn yơh Ơi Adai. Tơlơi đaŏ ƀai kơnuk kơna brơi tơlơi rơngai, hmâo sang jơnum prŏng. Laih dơ̆ng mŭt tơpul anai, mŭt tơpul adih, tơlơi đaŏ anŭn ih răng. Ƀu djơ̆ đaŏ Ơi Adai, đaŏ kơ lŏn ala. Laih dơ̆ng đaŏ kơ đảng kơ ñu pô. Anŭn kâo khăp pap abih bang met wa ayŏng adơi ƀôn sang ah khăp yơh. Bơni tơ ih hmâo tơm ƀiă mơnit mông brơi lăng video kơ mơi mơdah anai. Mơi bơni kơ wơ̆t kơ čar Mi adih, wơ̆t ayŏng adơi ƀôn sang tơpơngư, lĕ lu čar mơkăn kơsem lăng. Hmâo mơnit mông mơi mơdah dơ̆ng, grăp hrơi mông mơtă mơtăn kơ ană ƀôn sang ta. Bơni abih bang.